Wesh, je me fais tabasser. Enfin, je suis en prison. Ouais, t'es en prison. Ou alors tu payes l'amende de 137 €. Ou je deviens politicien pour pas y aller. Ah, il m'a libéré. Il m'a juste donné des fessées un peu et puis... Ouais, de rayons laser chez toi. J'ai changé la déco. Ah, c'est bon. T'as de bon goût, dis donc. Waouh. Moi, il me reste 5 minutes, hein. Comment ça, 5 minutes? Bah après il part. Il va aller chez le médecin. Son coup du cul. Ouais. Mathéo, je compte sur toi pour reprendre mon magasin après. Oui. Vu que t'es à côté. Oui. T'inquiète pas, compte sur moi. C'est un business en plein essor.